Hai ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksotaia da·alni video gitalgipa video-na. Indakemang ripengrang, da·alni video ian apsan dakgipa income ka·ani indakpile angni nikani gita name nikenga bilongenmo. Bilongen name nikenga. Uni gimin free na·song download ka·eming ba application-ko nanggenchim ong·ode angni video-ni description-o link on·atenga. Uanona re·ange register ka·bo, maidakgipa website an·ching niangskana, maidake kamaina gita man·a an·ching niangtaiskanamo. Hai, video-ko a·bachengangna. Sorry. Indakemang angni Telegram channel-oba na·song, angni Telegram channel-o na·song join ka·bo, jedakode uno anga information-rangko on·atna gita man·gen. Indakemangara application-ni bimingde MD mo. MD goluckyshop.com ong·a. MD make money day ine sea. Application-koba na·song download ka·na ska ong·ode download ka·na gita man·aigen, download ka·gijan niken donna ska ong·ode donna gitaba man·aigen. Website-ni bimingko na·a copy ka·emingara, note-o copy ka·eming na·a donaibo. Maina download ka·ode on·tisa storage-rangba datket angroroa ong·ode. Indiming application-ni bimingko angni video-ni description-o on·atenga, ia link-ko ne. Indakemang na·song skanggipa na·song iano register ka·na mai dakna gita nanggen. Nang·ni phone number-ko sebo. Uni ja·mano na·a get OTP-ko dakatbo, unode nang·ni OTP sokbagen, uko na·a iano gapatskabo. Iano gapatbone iano verification code-o. Uni ja·mano na·a iano password-ko mingchet gapatbone. For example, anga na·simangna password-ko aganatgen. Sangma1234. Ian mingchet ong·a ine chanchibo. Mingchetko na·a donbone, mingchet. Mingpangde cholijoa, mingchet donna nanggen. Sangma1234, Sangma1234. For example, na·simangna aganatenga, example-sa. Uni ja·mano na·a register ka·taibojok. Register ka·tani ja·mano na·song aro login ka·taibojok. Ianike nakatgnok login ka·na gita ne. Login ka·ode nang·ni password-ko na·a gisik ra·, maiba jang ong·ode gisik ra·na gita donbo. Anga skanggipa ong·e anga iako login ka·chengna ne. Ripengrang, anga login ka·taha. Login ka·taha, na·simang 200 sign up bonus-ko na·song man·gen. 200 sign up bonus-ko angni link-oniko na·simang download ka·a ong·ode 200-ni na·a dasko order ka·na gita man·gen. Ripengrang ne, products order ka·na gita man·gen. 200 sign up bonus-ko na·song man·eming product order ka·na gita man·gen. Kamko maidake ka·na gita nanga, register ka·aniko na·song ma·signok. Kamkora maidake ka·na gita nanga, anga na·simangna agana skagen. Kamko na·simang uno direction da·o na·simangna mesokna gita man·jaha, anga ka·man·ani gimin. Direction uano mesokaigen, register ka·ma, login ka·ani ja·mano, ua direction-ko sindepaibo, uamangni iko sindepbo, iko sindepbo, sindepaibo, uni ja·manode nang·na ua dasko na·a matchotaignokane. Ua dastan ong·aignokha. Indakemang order inggipa ona na·song iano re·angbo, skanggipa ia free man·gipa join now free inggipa, free-de ong·ja, angni sign up bonus 200 man·gipachi na·song join ka·na gita man·gen. Unikode na·song an·tangtangba recharge ka·emingara, recharge ka·eming na·song kamaina sikenchim ong·ode recharge ka·eba kamaina gita komi batsranggipa 500. Ian 200-chin angni bonus-chin na·a iako join ka·na gita man·aha. Uni ja·mano na·a an·tangni tangkachiba 500-chi na·a ka·na gita man·gen, ka·a ong·ode. Indakemang na·simangna ia dam rakgiparangkode anga ka·bo ine aganjawane, ripengrang. Na·simangni skasa ka·na skode ka·na gita man·aigen, na·song ka·tongchaknama ong·ode. Indiba ka·bo inede aganjaenga, na·simangni skasa. Uni gimin ia 500 komi batsranggipa 500-niko na·song VIP ka·na gita man·gen. Angade an·tangde free-o ka·aia ne, ka·ja ripengrang. Ia free-o 200-o angade ka·enga da·o. Da·al dipatsa anga iko maibaenga. Uni ja·mano na·song angni order ka·gipa ia ka·machi nikenggen na·song. Ia ka·machi nikenggen ia order-ko anga sindepatna. Iaranimo angni da·o das ka·giminrang ne ming free-o na·a 200-o angni sign up bonus ka·gipachi, sign up bonus angni link-o nang·ni register ka·gipa sign up bonus man·gipachi na·a 200 ka·a ong·ode salpako na·a das ming 10-ko man·gen. Ming 10-o nang·na bang·ade bang·ja ia sot. Badiaba products-o 0.62, 0.53, 0.91 dakesa man·aigen ne. Indiba na·a VIP recharge ka·a ong·ode maiba batgen, commission namen bata ne. Indakemingara angni order ka·a da·al ming 10 mangmangosa anga man·aia, maina angade 200-osan ka·enga jokona. Uni gimin angni profit-ara da·al baita ong·aha na·simangna. Oh, sorry. Bachiba sokangsrangaha. Angni da·alni income-ara baita ong·aha na·simangna mesokatna gita sikenga. Da·alni income-de gong 7.29 paisako anga man·jok. Iakora maidake man·aha na·simangna anga mesokattaigen. Ia task ingipaona ka·machi nikenga na·song ia task ingipao, ia task ingipao sindibatna. Ia task ingipao sindibatgenchim ong·ode na·song unona task ingipaona re·angeming na·song task order ka·na gita nanggen. Iano sindibatbo join now ingipao. Ia join now ingipao sindipbo unode na·songni task. Na·a ua task-ko na·a iano mangmangsan iano go, go ingipao, ia go, go ingipao sindibatna nanggen. Na·a ia 200-o, nang·ni sign up bonus man·gipa 200-o na·a join ka·a ong·ode, 200-osan, 200 nang·na sign up bonus man·gen, ua 200-chin na·a join ka·eming kam ka·na gita man·gen. Chang 10 mangmangsa ino go ingipako na·a get order mangmangsa ka·na gita nangaia. Na·a order ka·na gita nangaigen ne. Order ka·na gita mangmangsa nangaigen. Uno na·a chang 10-o na·a gong 7.29 paisako na·a man·gen ne. Today profit, da·alni profit. Indakemingara ia chang submit ka·na nanggen nang·ni order ka·gipako products-ko. Uno ua products-o nang·na baditabarang on·gen na·simangna history-niko re·angna, order history-ni re·angna, ia order history. Badiaba products-o 0.62 iano mesokatenga. 0.62, badiaba products-o 0.53, badiaba products-o 0.91, 0.15, indakesa on·aia ne. Commission-de komia, indimingba na·songna free, bilongen nama. Iako withdraw ka·na gitara baitao man·a na·songna mai, sorry, mai ingipao sindibataha anga. Dakode ia withdraw-ko nikenggen, iano withdraw ingipao sindibatbo. Na·song withdraw ka·na indakpile bang·gija amount-on withdraw ka·e ra·na gita man·gen, 250. Ia 250-ko baita sal nanggen. Na·song invite ka·genchim ong·ode, gipinrangna invite ka·genchim ong·ode, na·song ta·raken gapaigen. Uni ja·mano 500-ba man·gen. Aro VIP ka·naba 500-oni starting, na·song VIP recharge ka·naba 500-oni starting ong·gen. Indiba VIP ka·gija na·song free-o ka·e nichengbo je ong·oba, mo. Jedakode na·song proof man·chengesa jekoba recharge ka·na ong·ode ka·bo mo. Indakeming ripengrang na·simang skanggipa ong·e anga na·simang mol·molna gita namnika. Ia application-ko na·song register ka·bo, angni video-ni description-o link on·atgipao register ka·eming. Jedakode na·simangko anga angni invite link on·atenga, uano na·song link-ko register ka·a ong·ode, angchi commission sokbama sokbaja, ba angara invite ka·ani commission man·ama man·ja, anga ja·mano na·simangna review ka·atgen ia application-ko nama ba namja, earn ka·na man·ama man·ja, bank account-ona transfer ka·nama man·ama man·ja. Jedakode man·aha ong·ode na·songba recharge ka·eming ia application-ko personal self income ka·na gita man·gen, na·song invite ka·gija mo. Indiba na·simang skanggipa ong·e na·simangna anga ia angni YouTube-o share ka·atenga ia video. Jedakode na·simangni dakchakanichi ba na·simangni angni link button-o na·song join ka·anichi haida na·songnaba namgen aro angnaba namgen mo. Uni gimin na·simangna anga free free ong·e mol·molatenga. Angni video-ni description-ni link-o na·simang register ka·eming na·song ia website-o tangka kamai ra·na chanchie nibo mo. Indakeming ripengrang iano bang·a information-rang donga. Bang·a information-rangko anga on·atgen. Angni Telegram channel-oba na·song join ka·bo. Jedakode na·simangna information-rangko ia kamaiani application-rangko namama namjama uarangko na·simangna uiatna gita man·gen. Ripengrang, indakeming iano bang·a kam ka·anirang donga, ja·mano anga na·simangna talatgen. Skanggipa ong·a anga proof-ko, payment proof ka·e nichengnasa na·simangko mol·molna gita namnika. Na·simang join ka·bo aro sign up bonus 200-ko na·song ra·bo aro uchi na·simang kam ka·na starting ka·bo mo. Hai, ripengrang na·simang sakantikon mittelbea. Bye bye.